morne. Hélas, qu'elle soit, ce soir de Mossad veillée, je ne sais pas. Ah, mon âme, vers un néant, s'en est allée. Vers un néant, très loin. Je ne sais où, là-bas. Il bat des tas de glas au-dessus de ma tête. Le vent, il corne à mort. Les cierges bénis qu'on allumait. Pendant la peur de la tempête, les bons cierges se sont éteints et sont finis. Cela se perd, cela s'en va, cela se disloque, cela se plaint en moi, si monotonement. Et cela semble un cri d'oiseau qui s'effiloque au vent d'hiver, lointainement. Oh, ces longues heures après ces longues heures, et sans trêve toujours, et sans savoir pourquoi, ces angoisses majeures. Oh, ces longues heures d'heures à travers moi. Une torture, vous qui les savez si mornes, ces nuits mornes, et qui dansez au vent du nord, rute d'ouragan, sur les marais, les viornes, et les étangs et les chemins, et sur la mort. Une torture en moi qui frappe et me lacère. Une torture à plein éclair, comme des faux, des sabres, par à travers de ma misère. Une torture, à coups de clous et de marteau. Là-bas, ces grandes croix au carrefour des routes. Ces croix, oh, y pouvoir saigner son cœur. Ces croix, où s'accrochent des cris d'espace et de déroute. Des cris et des haillons de vent dans les grands bois.